Биһиги елкабытын оҥоро сылдьабыт. Маннык видео туох ролик оҥоруохпутун баҕардыбыт. Бу шөбө аппарат Андрей Петрович главабыт шөбө аппараттаах эбит. Ол аппараты эрэ китэммит маннык кольцолору оҥоруохтаах. Икки кольцобут ити бэлэм. Бу үһүс кольцобут. Онтон өссө барыта алта кольцо баар. Ааска кольцо оҥорохтохпут билигин кылааска илдьэ бара турар. Хас ролик аайы Миша Барытын Миша оҥорон. Дьоҥҥо көмөлөһөр. Үс миэтэрэлээх бу тугу оҥорох билин эмиэ Оттон аны ойоҕостуу уһуллум, көнөтүк уһуллум быһалаах. Бу үс миэтэрэлээх туохпут бүттэ, елкабыт бүттэ. Эрэ маны мээрэйдээн көрөбүт да. Аны аны метровка оһут. Пад да үс метр. Сибби ханньарады кыратык. Аа, сибби ханньар. Ол биһэтте тардарым бу. Хайаабат да. Илииннэ да. Ньэрэ. Үс метр баар да. Көрүөхпүт. Үс метр баар онно. Баар я. Үс метр баар. Бөҕөргөтө сылдьабыт, эбэ сылдьабыт. Эмиэ сварщикпыт Михаил. Ким бүтэрэн эрэр көрбүтүм. Сон траҕы кыратык. Нэрэ кыратык көтөрө гына устуохха. Бу ытар. 4 метрэлээх елка вот анна. Онно дьон буолар. Основаниета. Бу елкабыт основаниета. Тэ. Это өссө бөҕөргүүрэ хаалла. Dashing through the snow on a one-horse open sleigh. Where the fields we go, laughing all the way. Bells on bobtail ring, making spirits bright. What fun it is! Сваркалыы да. Матын хайабытын да. Зоргаппытын да. Ага. Көрөр үчүдүк. Последние штрихи. Сварка үлэтэ. Ээ, астааҥы сюжеппытын да. Э, бу сюжет видеоларын бырахаммыт. Бааллар да. Бааллар. Чэ, эрэ. Hadi Оттон бу хас эрэ ыйдаах үлэбит дьэ түмүктээн эрэр бу основаниетын 4 метрэни Бу Михаил Прохоровтыын сүрдээх уһуннук оҥордубут. Дьэ бу оҥоһуллубутун кэннэ куораттан кэлбиппит кэннэ туох оҥоһуллуохтаах? Өссө үс метр уһуохтаах. Ол кэнниттэн оттон туруору сюжетыгар кэтэһэн туруору сюжетыгар. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Now the ground is white, so go it while you're young. Take the girls tonight and sing this lying song. Just get a bobtail bay, 240 as his speed. Hitch him to an open sleigh and crack, you'll take the lead. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one Веткалабыт эрийэн бараммыт орто дьоҕойдаппыт, гирляндаларбыт турдахтарына сириэхтээх бу Сотот сыыйа баайы көрдөрөн иһэхпит. Horse open sleigh, where the fields we go, laughing all the way. Bells on bobtail ring, making spirits Материал bright. What fun it is to laugh and Бу sing замша материал диэн буолар. tonight. Столичная рынокта ылыы маны любой киһи Кытайдаттан баран түһэрсэн ылыан. Бай материал. Борсу таҥас курдук буолар. Таҥаһа буһурда. Үчүгэй бу материал эбит. Грязная суутун Табыллан эрэ Сэрэ, хадда. Бу стандиттар тимирдэрин таһаараммыт маннык эргидэһэ дьаммыт оҥорорго бу аналлаах курдук тимири булдубут. Үчүгэй. Тимири булар. Уотар суккуйдарынан дьэ. Администрация Таһаабыттар. Оннооҕо киһи. Айыы пити. Ким билэр туох эрэ мас булар да Мас була дьаҕала дьаҕата диэтэ. Ханна ханна игини? Да. Последние штрихи. Бүгүн бу арта ситтэҕинэ хоттоҕуна олох кыраһыабай да кыраһыабай елка гирлянда онтон оонньуу Наси, наси буолла. Наси. Бутылка тарахай. Наси, хайыппыт. Бу быыстарын барытын бүдүктээхпит. Бу кэннэ диэки да. Бу бу кэннэ бу тара. Манан оһон киэргэтиэх хайыктыыллар. Бу елкабыт хаамай киэргэлэ. Туох Лидия Хаттапул Лидия Блок. Блок. Эй, знаю. Таҥастара эрэ бу. Бу тракторна көмөлөһөннөрө елкабытын туруордубут. Уоттан хозревикка либит. Оонньуурдарын өссө оонньуур ыйбытта. Аллараа түөр. Во-во-во. Ыйанар оонньуур. Дьэ бу сэтинньи 29 күнүгэр 2 тыһыынча сылга эттэ миэтэрэлээх елкабытын туруордубут. Ситэрэн-хоторон бүгүн субуотунньук буолан бары туруордубут. Киинэбит кыракый короткометражнай хайдах елка оҥорбуппутун туһунан Бу уонна бүгүҥҥүнэн елкабыт туран бүттэ. Уруй айха! Fun it is to ride in a one.